El grito de mi padre resonó en la mansión como un trueno en la Sierra de Quijote, rompiendo el silencio de la noche manchega. Eres una vergüenza para esta familia. Lucas. Fuera de mi casa. Degenerado. Sus palabras me golpearon como un latigazo. Y en ese instante, el mundo se derrumbó bajo mis pies. Corrí hacia la puerta, con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa, dejando atrás el lujo que una vez fue mi jaula dorada. Madrid se desvanecía en el retrovisor del autobús destartalado que me llevaba hacia el sur, hacia Ciudad Real. La ciudad de mi infancia que ahora parecía un refugio incierto. Tenía 24 años. Un título en arquitectura que valía menos que el papel en que estaba impreso. Y un secreto que acababa de estallar como una bomba en la cara de mi padre. El todopoderoso don Rafael Montes. El magnate del vino que controlaba viñedos enteros en La Mancha. Papá. Soy gay. Le había dicho esa noche. Después de meses de mentiras y noches en vela. Inspirado por un coraje falso que me dio el último trago de vino en la cena familiar. Su reacción no fue sorpresa. Ni siquiera ira contenida, fue un rechazo visceral. Como si yo fuera un veneno en su linaje puro de sangre castellana. El autobús traqueteaba por la autovía. Y yo me acurrucaba en el asiento. Con una mochila raída como único equipaje. Dentro. Un puñado de euros robados de la alcancía familiar. Mi pasaporte y una foto arrugada de mi madre. Muerta cuando yo tenía 10 años en un accidente de coche en las carreteras de Toledo. Ella habría entendido, ella. Con sus abrazos que olían a jazmín y sus cuentos de amores prohibidos en las novelas de Pérez Galdós. Pero mi padre. Él era un hombre de hierro. Forjado en la posguerra. Que veía el mundo en blanco y negro, hombres con hombres era pecado. Debilidad. Una mancha en el escudo familiar que colgaba en la sala de la mansión. Llegué a Ciudad Real al amanecer. Cuando el sol teñía de oro las murallas de la antigua ciudad. La plaza mayor estaba vacía. Salvo por un viejo barriendo hojas con una escoba de paja. Y el aire traía el aroma de pan recién horneado de las panaderías que abrían temprano. Me senté en un banco de piedra. ¿Exhausto? Y saqué el teléfono para llamar a mi único amigo de la universidad. Pero la batería estaba muerta. ¿Y ahora qué? Pensé en mi abuela. Que vivía en un pueblo cercano. Pero ella era tan devota como mi padre, no querría un nieto pecador bajo su techo de tejas rojas. Entonces lo vi, un cartel descolorido en la pared de la catedral. Anunciando un festival de teatro amateur en el Teatro Quijote. Buscamos actores para El Quijote gay. Una reinterpretación moderna. Sonreí por primera vez en horas. Teatro. Eso era lo que me salvaba de niño. Cuando me escapaba a los ensayos escolares para olvidar las palizas de mi padre por mis debilidades. Caminé hasta el teatro. Un edificio neoclásico con fachadas agrietadas por el sol implacable de la Mancha. Y empujé la puerta chirriante. Dentro. El escenario estaba iluminado por focos improvisados. Y un grupo de jóvenes ensayaba una escena caótica. Don Quijote declarando su amor a Sancho con besos robados y risas nerviosas. Perdón. Dije. Mi voz ecoando en la sala vacía. Todos se volvieron. Y entre ellos. Luis. Alto. Con el cabello negro revuelto como las olas del Mediterráneo en tormenta. Ojos verdes que brillaban como esmeraldas bajo la luz manchega.
Y una sonrisa que cortaba el aliento como un fandango flamenco. Llevaba una camisa blanca arremangada, manchada de pintura escénica, y jeans ajustados que delineaban su figura atlética. Fruto de años surfeando en las playas de Valencia antes de mudarse a Ciudad Real por un amor fallido. ¿Quién eres tú? ¿Intruso en las llanuras de la Mancha? Bromeó él, bajando del escenario con gracia felina. Su acento valenciano era suave, como el arroz al horno de su tierra, pero con un matiz castellano que lo hacía irresistible. Lucas, respondí, extendiendo la mano temblorosa. Busco un papel. O un milagro. Luis me miró de arriba abajo. No con lástima, sino con curiosidad genuina. Como si viera en mí un compañero de batallas invisibles. El milagro lo traes tú. Únete al ensayo. Sancho necesita un escudero con ojos de poeta. Aquella tarde, me perdí en el caos creativo del teatro. Interpreté a un Sancho reacio, besando la mano de Quijote Luis en una escena que provocó aplausos y silbidos del grupo. Luis me guiaba con toques sutiles, una mano en la espalda para corregir la postura. Un susurro en el oído sobre el ritmo de las palabras. Al final del día, exhausto pero vivo, me invitó a una cerveza en el bar de la esquina. Un tugurio con mesas de madera rayada y retratos de toreros en las paredes. Cuéntame tu historia, Lucas. Nadie llega a Ciudad Real sin un Quijote que lo persigue. Y se lo conté todo, la mansión en Madrid. El vino caro que mi padre exportaba a Europa. La cena donde confesé mi verdad. El portazo final. Luis escuchaba en silencio, sorbiendo su mao fría. Sus ojos nunca abandonando los míos. Mi padre es un dinosaurio, dije amargamente. Cree que el dinero lo compra todo, menos el alma de su hijo. Luis asintió. Y por primera vez, vi un destello de dolor en su rostro. Los padres son como los molinos de viento, gigantes hasta que los enfrentas. Yo perdí al mío hace 2 años. Cáncer. Pero antes de morir, me dijo que amara sin miedo. Lo intento. Cada día. Esa noche, caminamos por las calles empedradas de Ciudad Real, pasando por la puerta de Toledo iluminada por faroles de gas. El aire era tibio, cargado del perfume de azahares que trepaban por las fachadas coloniales. Hablamos de todo, de García Lorca y sus amores ocultos. De las fiestas de moros y cristianos en su Valencia natal. De cómo el teatro era nuestra armadura contra un mundo que nos juzgaba. Cuando llegamos a mi pensión barata. Un cuchitril con vistas a los campos de viñedos. Luis se detuvo en la puerta. Quédate conmigo esta noche, murmuró. Su voz ronca como un lamento gitano. No como un favor. Como un comienzo. Nuestro primer beso fue bajo la luna llena que bañaba la plaza. Un beso torpe y desesperado. Con el sabor de cerveza y lágrimas saladas. Sus labios eran suaves. Pero su abrazo era fuerte. Como las raíces de un olivo centenario. Caímos en su apartamento. Un ático desordenado lleno de libros de teatro y pósters de Almodóvar. Donde el amor se desplegó como una pasión de Semana Santa, intensa. Catártica. Prohibida en su pureza. Hicimos el amor con la urgencia de quienes han sido desterrados.
explorando cuerpos que hablaban lo que las palabras no podían. Luis era tierno y feroz a la vez, susurrando mi valiente mientras sus manos trazaban mapas en mi piel. Por primera vez, me sentí entero. No una mitad rota de un linaje millonario. Los días siguientes fueron un torbellino de ensayos y noches robadas. El teatro se convirtió en nuestro santuario, Luis dirigía con carisma. Yo actuaba con el fuego que mi padre había intentado apagar. Pero las sombras acechaban. Una mañana, mientras desayunábamos churros en una terraza soleada, recibí una llamada de mi tía, la hermana menor de mi padre. Lucas, tu padre está enfermo. Regresa. No puede perderte ahora. Colgué. El corazón en un puño. Enfermo. ¿De qué? ¿Y por qué ahora? Cuando acababa de encontrar un hogar en los brazos de Luis. Le conté a Luis esa noche, acurrucados en su cama con sábanas revueltas. Ve. Me dijo, besando mi frente. No por él. Por ti. Cierra ese capítulo o te perseguirá como un fantasma. Pero en sus ojos vi algo más, miedo. Miedo a que Madrid me reclamara. A que el dinero de mi padre me tentara de vuelta. Te esperaré. Prometí, ignorando el nudo en mi estómago. Al día siguiente, tomé el tren de regreso, prometiéndome que sería breve. No sabía que esa decisión desataría la tormenta. En la mansión, todo era igual y nada lo era. Mi padre yacía en la cama quinsice, pálido como un sudario, conectado a monitores que pitaban como relojes de arena. Hijo, graznó al verme. Su voz un eco de la fuerza perdida. Perdóname. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas de arrugas. Hablamos durante horas, de mi madre. De sus propios secretos, un amor juvenil por un compañero de Mili que enterró bajo capas de machismo. De cómo el miedo lo había convertido en un tirano. No quiero morir sabiendo que te perdí. Confesó. Lo abracé. El perdón fluyendo como vino tinto en las venas. Pero al salir de su habitación, encontré a mi primo, el heredero designado. Susurrando al teléfono, el viejo está acabado. Asegúrate de que Lucas no reclame nada. El veneno se filtró de nuevo. Mi padre se recuperó lo suficiente para firmar papeles. Pero el primo, ambicioso como un lobo en las dehesas manchegas, había urdido un plan, difundir rumores en la prensa sensacionalista sobre el hijo desviado que abandona al patriarca. Mi foto. Besando a Luis en una calle de Ciudad Real robada por un paparazzi. Apareció en portadas, el escándalo Montes, heredero gay o traidor. Mi padre, debilitado, creyó las mentiras. Me has traicionado. Rugió en una escena familiar que rivalizaba con las de Calderón de la Barca. Todo por tus vicios. Huí de nuevo. El corazón hecho trizas. ¿En el tren? Llamé a Luis. No contestó. Mensajes sin respuesta. Al llegar a Ciudad Real, su apartamento estaba vacío, maletas desaparecidas. Un nota en la mesa, lo siento. Lucas. Tu mundo es demasiado grande para mí. No soy fuerte. ¿Fuerte? Después de todo, el rechazo de mi padre había sido un golpe,
el de Luis. Una puñalada en la espalda. Corrí al teatro. Pero el cartel había sido arrancado. El festival cancelado por presiones externas. ¿Presiones de quién? Mi familia. Con su red de influencias en La Mancha. Sentado en la Plaza Mayor. Bajo la lluvia torrencial que azotaba las estatuas de Cervantes. Lloré como un niño. La ciudad, que me había dado alas, ahora me aplastaba. ¿Qué había hecho? ¿Convertirme en el villano de mi propia historia? Pero en el fondo de mi mochila encontré algo que Luis había dejado, un guión anotado. Con su letra garabateada, el amor verdadero no se rinde ante molinos. Lucha. Mi Sancho. La lluvia cesó al amanecer, dejando Ciudad Real envuelta en una niebla que se adhería a las piedras como un velo de duelo. Me levanté del banco empapado, con el guión de Luis arrugado en el puño, y caminé sin rumbo por las callejuelas que olían a tierra mojada y a historia antigua. Ciudad Real no era Madrid, aquí. Las murallas medievales susurraban secretos de conquistas y exilios, recordándome que los hombres como yo, los que amaban contra el viento, siempre habían existido. Desde los moriscos expulsados hasta los poetas silenciados de la generación del 27. Pero el dolor era fresco. Crudo. Como una herida abierta por el sol implacable. Entré en una taberna antigua. De esas con vigas de madera oscura y botellas de Valdepeñas alineadas como soldados. El camarero. Un viejo con bigote canoso y ojos que habían visto demasiadas corridas de toros. Me sirvió un coñac sin preguntar. Pareces un fantasma de la guerra civil. Gruñó. Le conté mi historia a medias, omitiendo los besos y las noches de pasión. Pero él entendió. En esta tierra, el orgullo es un veneno lento. Mi hijo, igual que tú, se fue a Barcelona. Y yo lo dejé ir. Ahora echo de menos sus risas. Sus palabras fueron un bálsamo amargo. Pero no curaron la traición de Luis. ¿Por qué huir? ¿Miedo al escándalo? ¿O algo más profundo? Un secreto que yo, ciego de amor, ¿no había visto? Decidí buscarlo. Empecé por el teatro, el director. Un hombre regordete con gafas empañadas. Me confesó que Luis había recibido una oferta de un teatro en Valencia. Dijo que necesitaba espacio. Y algo sobre una familia que lo presionaba. ¿Familia? Luis nunca mencionó parientes, solo el fantasma de su padre muerto. Llamé a números viejos de la universidad. Rastreé perfiles en redes sociales que ya no existían. Nada. Solo ecos de su risa en mi memoria. Como un eco en la catedral durante la misa de medianoche. Mientras tanto, mi padre llamaba sin cesar. Vuelve. Lucas. He despedido a tu primo. El imperio es tuyo. Su voz era débil, pero insistente. Como el tañido de las campanas en la plaza del Pilar. Rechacé. ¿Por qué volver a la jaula? En cambio, me instalé en un piso compartido con actores itinerantes. Sobreviviendo de trabajos precarios, pintando escenarios. Sirviendo tapas en bares donde los clientes me miraban con curiosidad malsana por las noticias. Eres el del escándalo Montes, ¿verdad? ¡Qué vergüenza para don Rafael! Cada comentario era una espina. Pero me endurecía.
Como el queso manchego curándose en cuevas oscuras. Una noche. Durante una función improvisada en un sótano del centro, una lectura de Lorca con velas parpadeantes. Lo vi. Luis. En la última fila. Oculto bajo una gorra de béisbol. Sus ojos verdes brillando en la penumbra. El corazón me dio un vuelco, subí al escenario tambaleante. Recitando bodas de sangre, con voz quebrada. ¡Ay! Amor que me mata. Al final. Lo arrinconé en el callejón trasero. Húmedo por el rocío nocturno. ¿Por qué? ¿Luis? ¿Por qué huir como un cobarde? Él se quitó la gorra, revelando ojeras profundas. No soy un cobarde. Lucas. Soy un mentiroso. Lágrimas surcaron su rostro, iluminado por la luz mortecina de un farol. Me contó todo, su verdadero apellido no era el que usaba. Era Luis Montes. Mi primo lejano. El mismo que había urdido el complot contra mí. Mi madre era la hermana bastarda de tu abuelo. Tu padre lo sabía. Pero nos ocultó. Cuando nos enamoramos. Lo descubrí por casualidad. Revisando papeles en la mansión durante una visita secreta. Temí que si seguías conmigo, él lo usara para desheredarte del todo. O peor, para destruirnos a ambos. El mundo se inclinó. ¿Primos? ¿Incesto en las venas nobles de la Mancha? La revelación era un tabú bíblico. Un escándalo que haría palidecer a las crónicas de la Inquisición. Te fuiste para protegerme. Murmuré. El horror mezclándose con una ternura enfermiza. Luis asintió, cayendo de rodillas en el empedrado. Te amo. Lucas. Pero este amor es un veneno. Tu padre me llamó. Me amenazó con revelar mi sangre impura, si no te alejaba. Obedecí. Como el perro que soy. La ira brotó como lava de un volcán dormido. Mi padre. No solo homófobo, sino manipulador hasta la médula. Tejiendo telarañas de mentiras para preservar su legado. Abracé a Luis allí mismo. En el callejón que olía a orines y jazmín silvestre. Besándolo con furia y desesperación. No más mentiras. Juramos. Planeamos confrontar a mi padre juntos. Pero el destino. Caprichoso como un torero en la plaza de toros. Interveno. Al día siguiente. Las noticias estallaron, don Rafael Montes había sufrido un infarto masivo durante una junta de accionistas. ¿El magnate cae, traicionado por su heredero gay? Gritaban los titulares. Corrí a Madrid en un coche prestado. Con Luis a mi lado. Su mano en la mía como un ancla en la tormenta. La mansión era un hervidero de abogados y parientes codiciosos, mi primo ahora mi medio primo. El vil Luis que había amado sin saber estaba allí. Fingiendo duelo con lágrimas de cocodrilo. Mi padre yacía en la cama de hospital privada. Tubos serpenteando por su cuerpo como raíces podridas. Al vernos entrar de la mano. Sus ojos se abrieron como pozos negros. ¿Qué es esto? ¿Una burla final? Le conté todo, el amor. La sangre compartida. Las manipulaciones. Has envenenado todo. Padre. Por orgullo. ¿Por miedo? Él tosió. Sangre en los labios poco.
pero suficiente para teñir la sábana de rojo sutil. Y por primera vez, vi al hombre detrás del monstruo. Yo quería protegerte de un mundo que nos destroza. Mi amor por aquel chico me destruyó. No quería eso para ti. Sus confesiones fluyeron como un río desbordado, el amante juvenil linchado por la familia. El matrimonio forzado con mi madre para curarlo. El odio hacia sí mismo proyectado en mí. Luis apretó mi mano. Sus ojos llenos de compasión inesperada. Somos familia, don Rafael. No enemigos. Pero el viejo sacudió la cabeza. Demasiado tarde. Cambia el testamento. Lucas. Quema las viñas si quieres. Solo vive. Salimos del hospital al atardecer. El cielo de Madrid ardiendo en tonos de pasión. En el coche de vuelta a Ciudad Real, Luis y yo hablamos hasta el amanecer. El incesto técnico remoto, diluido por generaciones, era un fantasma. No una cadena. Amor es amor, dijo él, citando a Federico. Pero el escándalo nos perseguía, la prensa olfateaba. Mi primo tramaba demandas por difamación familiar. Decidí lo impensable, reclamar la herencia no para el dinero, sino para transformarla. De regreso en Ciudad Real, el teatro renació de sus cenizas. Con el guión de Luis como bandera, organicé una gala benéfica, Amores prohibidos, de Quijote a Lorca. Una noche de monólogos y canciones que celebraba los amores marginados de la literatura española. Vendí entradas a precio de oro, invitando a la élite manchega, viñateros, alcaldes, incluso periodistas ávidos de sangre. Luis dirigía, su voz resonando en el auditorio como un pregón de feria. Yo actuaba el cierre, un monólogo original sobre un hijo rechazado que encuentra redención en los brazos de un amante secreto. La noche de la premiere. La Plaza Mayor bullía de expectación. Luces de colores iluminaban la fachada del teatro. Y el aroma de paella valenciana, preparada por la madre de Luis, que había llegado en secreto, flotaba en el aire. Mi padre, aún débil, se presentó en silla de ruedas, escoltado por enfermeras. Lo vi en la primera fila. Su rostro una máscara de dignidad quebrada. Cuando subí al escenario, el corazón me martilleaba como el bombo de una procesión. Esta es mi historia. Comencé. Voz firme. Un padre millonario que me desterró por amar a un hombre. Un amor que resultó ser familia. Un mundo que juzga antes de escuchar. El público jadeó, flashes de cámaras destellaron como estrellas furiosas. Conté todo, el rechazo, la traición de mi primo, el secreto de Luis, la confesión de mi padre. No con rabia, sino con la poesía cruda de Almodóvar, lágrimas, risas, besos robados en escena con Luis, que se unió a mí para un dúo improvisado. En La Mancha, el amor no es molino ni gigante, es el viento que nos lleva, proclamé. Y el teatro estalló en aplausos. Algunos escandalizados. Otros conmovidos hasta las lágrimas. Mi primo irrumpió entonces. El villano de opereta. Gritando desde el pasillo, mentiras. Este bastardo quiere el dinero. Pero mi padre se levantó tambaleante.
apoyado en su bastón. «Silencio», rugió. Su voz un eco de glorias pasadas. «Lucas es mi heredero. Y Luis es mi sobrino. La familia no se mide en sangre, sino en coraje». El primo palideció. Arrastrado por la seguridad, el público, en shock, aplaudió con fervor catártico. Al final de la noche, recaudamos fondos para un centro LGBTQI en Ciudad Real, el primero en La Mancha. Un faro para los desterrados como yo. Mi padre me abrazó en el backstage. Sus manos temblorosas en mis hombros. Me equivoqué, hijo. Pero tú has hecho que lamente cada golpe. Lágrimas rodaron, no de dolor, sino de redención. Luis y yo nos miramos, sabiendo que nuestro amor, forjado en fuego, era indestructible. Los meses siguientes trajeron cambios. Vendí parte de las viñas para financiar el centro, transformando el legado de mi padre en algo vivo, inclusivo, viñedos orgánicos con etiquetas que celebraban amores diversos. Mi primo fue desterrado. Su ambición ahogada en demandas fallidas. Luis y yo nos mudamos a una casa con patio interior, lleno de limoneros y libros, donde las noches eran sinfonías de susurros y caricias. No todo fue fácil, las miradas en la calle, los rumores en las tabernas, las noches en que el fantasma del rechazo me despertaba sudando. Pero Luis era mi Sancho, mi Quijote, mi todo. Un año después, en la Plaza Mayor bajo el sol de junio, nos casamos en una ceremonia civil discreta, con amigos del teatro como testigos y mi padre, ahora un abuelo postizo para los niños del centro, bendiciéndonos con una copa de vino. A la salud de los valientes, brindó. Su voz firme por primera vez en meses. Bailamos un vals torpe al son de un guitarrista callejero, riendo de nuestras torpezas, mientras Ciudad Real nos envolvía en su abrazo eterno. Hoy, miro atrás y veo no una tragedia, sino una epopeya manchega, de rechazo a renacimiento, de secretos a verdades liberadoras. Mi padre murió 2 años después. En paz. Con una carta en su mesilla: Lucas, gracias por hacerme lamentar. Y por perdonarme. Luis y yo dirigimos el teatro, contando historias que sanan. Porque en España, tierra de pasiones y contradicciones, el amor gay no es escándalo, es la esencia misma de lo humano. Y así, en las llanuras de la Mancha, donde los gigantes caen y los molinos giran, encontramos nuestro final feliz, no perfecto, pero nuestro. Humano. Hasta el último sorbo.